Жукускайга Хабаровский вон на Красноярский край делегация тэкэттылах түйет күн устата республика тағы орталын верах тэхнулэхэттэрин сүбэ мунья улэлэта. Мунья кэттылахтары орталын верах тэрэлтэлэрин хэнэн практик өттүгэр бастын кенерулэлэрин көрдүлэр. Саргаланы Федорова Салгир. Жукускайдағы медицина колледжгар балаған айын маңнайгы күніттен алын медицинский персонал ден профессиональны қалып олыққа кербіті. Мұннақ күттілақтара саңы қалып үлетін қамытын күтті білістіне. Білейден әттаққа әдер опыттақ преподавателлер дисциплинелерін анал қалып көсөпті бәхінерін орты сүйектақ медицина үлеттерін білімнелер. Беге бұл презентационный площадка бұтығар симуляционна тренажерный кабинеттер бұтын көрдіребіт, онна қайдақ тәрені көрдіребіт. Делегация салғы коммунальный тұту техникумгар бұсас үләға келбіт өретер производственны кеңес ұрытта. Саңа корпуска ұстыджонлар өрек кемігер әбей жарыптан алар. Манна таас мас ұстаргар анаммыт мастарыс көйдар, онна бетон оңықтарға өретер лаборатория бар. Итини сәрге бүгін автодорожный техникумға автомеханик дәтін талбытычат, дерін біліністі әрігер олық болар, КамАЗ өретер лабораторный кейінін өрюләқ бұғығымайгыға алғығынан арайдылар. Мантаныла техникум студионлара теорияны сәрге тұта саңа кабинекка КамАЗ насынаны таңарға өренектері. Мастан тұрын бәйбет студионлар бүдің өреті яқпет, бұл КамАЗ техника өледі сылдер, хопаддар тағамларын үдет яқпет. Он бейбит преподавателя будет мастер будет КамАЗ корпоративный институт преподавателя алан имеет хамнарин дети апы бу центрге. Лаборатория не набережные Челнытта на галбы туханнах уйретер тереллернен кайчайдылар. Учебна макеттер де улахан көмени береллер, оларге били береллер, били лаллар. Гарманна болла бу компьютерный через ошибкаларге олар ону болаллар чепке. Енді икис макет болла бу. Ходобойша, ведущие мосты, автомобиля КамАЗ. Республикаға үрдік тағымнақ, күрестігер кіқтақ, орто анал өріқтәғы специалистер білімнерге анығыр дебілер тұралар. Оның ұйтылыр үлі қамытын сылықта атаққа Бұқайысқаға қамсағын сағаланна. Сырғылана Федорова, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Жукускай.